بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد. Тахана вежараллах лаьцна дуьйцур ду вай, вежараллах аьлча накъост муха хила веза, накъостий царна йолчу юкъаметтиг муха хила еза, тӀаккха накъост муха харжа веза дуьйцур ду вай, иншааллах. Доцца. Сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь аьлла, накъостий буьйцучу хенахь: «يا أيها الذين آمنوا كونوا مع الصادقين», аьлла. Ийман диллинчаьрга кхайкхам бина сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь: «كونوا مع الصادقين», аьлла. Шаьш массо а хенахь, хуьлучу хенахь дог цӀена болуш, Делах кхоьруш болуш болу нахаца царна хуьлийла шу аьлла. Иза шайн накъостий лаца бохург ду, иза Дала Къуръан чохь, Сурату Тавба чохь, иза мичахь аьлла хьуна аьлча, иза дӀо гӀазоте ца воьдуш висина хилла волу кхо саг вийцинчул тӀаьхьа, царна, Ӏеламнаха тафсиргахь ма-аллара, царна новкъарло йинарг аравала, царна новкъарло йинарг церан вон хилла болу накъостий бу боху. Церан хилла йолу, церан окружение, церан хилла болу вон накъостий, и цхьаммо хӀумма а дац, цхьа жима собар де, аса де, важа де бохуш, тӀаьххьара а гӀазоте ца боьлхуш бисина. Цул тӀаьхьа Дала и церан дийцар дӀадаьллачул тӀаьхьа сразу хьадохуш аята: «يا أيها الذين آمنوا كونوا مع الصادقين», аьлла. Цунаха шена накъоста хоржучу хенахь Делах кхерарг харжа веза, шега дика де эр дерг харжа веза, ша Деле кхайкхар шега, ша тӀехьаьжча, Ӏеламнаха муха олу, дика волуш волу накъоста, хьо цунна тӀехьаьжча, Делах кхерор хьуна дагадайча хила веза олу дика накъост. И цунаха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дуккха а весеташ дина цу хьокъехь. ТӀаккха и дика накъостаха хьуна пайда хьаболу мел кӀезга а Ӏибадат тӀехь, мел кӀезга а Ӏилман тӀехь, и цунаха шех пайда хьаболуш хила веза шу дика накъост. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадискахь ма-аллара, масал далийна цо дика накъостий, вон накъостий, миска дуркуш верг вуй, миска дуркучох дика хьожа кхета хьуна, я цуьнгара миска оьцу ахь, я цо миска хьокху хьуна, цунах цхьа пайда болу хьуна. Иза дика накъост ву хьуна аьлла цо. Амма вон накъоста дӀоги Ӏечка лалош волу кузнецах тера ву хьуна аьлла цо. И цу чу фу тухуш волу сагах тера ву хьуна иза аьлла. И цу чу фу туха, я хьо ваго цо, я хьан бедар яго цо, я вон хьожа йогӀу хьуна мел кӀезга, цунаха цхьа пайда хьа ца болу хьуна вон накъостах. Цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, масал далийна дика накъостанний, вон накъостанний. ТӀаккха Дала Суратул Кахф чохь Муса вуьйцучу хенахь, Мусас Хидрига дехначу хенахь, ша хьоьца дӀавайта, ша хьоьца накъост, хьайца накъост лацахь ша аьлла цо цуьнга. Хьайца накъост лацахь, хӀунда аьлча Мусайна АллахӀ Дала хаам бина хилла, цуьнгахь хьоьгачул дукха Ӏилма ду хьуна. Хьоьгахь доцуш долу Ӏилма ду хьуна цо, Мусайна моьттуш хилла шийчул чӀогӀа Ӏилма цхьа а дац кху дуьнен чохь, цхьаннегахь дац. Амма Дала билгал дина цунна, хьоьга ахьа Ӏилма хьаэца мегар долуш цхьа саг ву кху дуьнен чохь аьлла. ТӀаккха Дала цуьнга билгал дина, иза дӀавахана иза, цул тӀаьхьа цо цуьнга аьлла, куду: «قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا», аьлла цо. То есть хьайна Ӏамийна долу сийлахьчу АллахӀ Дала хьайна делла долу диканах са ваккхахьа ша аьлла. То есть хьайна Ӏамийна долу диканаха шена цхьа дакъа ло аьлла Мусас, Муса цуьнгара пайда эца вахана. И цунаха дикачу накъостаха хьуна я пайда хьаболуш бу хьуна, я цо Делах кхерар дагадоккху хьуна, я Делах кхера олу хьоьгахь цхьа ледарло гича, я хьоьгахь хьо цхьа къан тӀехь гича, цо хьо оцу къанаха мел кӀезга а юхавоккху хьо цо. Цо хьуна даже кхин дика хӀума ца Ӏамадахь а, хьо вонах юхатуху цо, бакъволу а хила везаш волу накъост ву. И цундела Делан Элчана, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала Къуръан чохь амар дина, весет дина, «واصبر نفسك», аьлла, «واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه», аьлла. И Дала хастабина Делан Элчан накъостий, уьш ша а, «يدعون ربهم», Деле кхойкхуш болуш наха царний жима собаре хилла аьлла. Цара, масалан, цаьргара цхьа ледарло йолийла, я цхьаверг, масалан, ша цхьа хала саг хуьлу цхьаверг, масалан, шен характер царний хала саг хуьлу, я цхьа сакхат хуьлу цуьнгахь, амма ша вон саг вац иза, цӀена саг ву иза. Иштта болу нахаца Делан Элчанга, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала «واصبر نفسك» аьлла цо, хьайн дегӀе собар дегӀалахь аьлла. Хьайн дегӀе собар дегӀалахь, бакъволу Деле доӀа деш, АллахӀе къинхетаме са а туьйсуш, АллахӀ гаре са а туьйсуш болуш болу нахаца царний собаре хилалахь аьлла Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала весет дина. ТӀаккха И накъостаха сагатдан дезаш ву хьан, накъост бакъвала а валехьа хьуна иза каравинехьа, оцу накъостах сагатдо ахьа, оцу накъостан зерат до ахьа, оцу накъостан дуӀа до ахьа, оцу накъостаца массо а хила хуьлу хьо, цунна бала хьан бала а хуьлу, тӀаккха цуьнца цунна са диллина хуьлу хьо. Цунна са диллина хуьлу хьо, хӀунда аьлча ахь цхьа жимма бен хӀума дацахьа, ахь цӀена ниет долуш, ахь накъостий Делан дуьхьа дан волахьа, сийлахьчу АллахӀ Дала цу хӀуманах бахьана а дина ялсамани чу вахийта мега хьо, хьайна дагахь доцуш, ярам Дела, цхьа кӀеззиг хӀума ду-кх ас динарг аьлла. Амма Далла гергахь доккха хила мега иза. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь, Муслим чохь деана долу хьадисехь ма хьахдарий, и цхьа накъост цхьа хьайнехка шен накъостан зерат дан араваьллера аьлла. Шен доттагӀчун, шен вешан зерат дан араваьллера иза, и цул тӀаьхьа Дала цунна новкъахь малайк дагӀийтира цунна аьлла. Малайк дагӀийтира цунна, فلما أتى عليه قال: أين تريد؟ Мича воьду хьо аьлла, хаьттира боху оцу малайко цуьнга. Цо элира боху: أريد أخا لي في هذه القرية. Шен накъост волчу воьду ша, зерат дан воьду ша цунна аьлча. هل لك عليه من نعمة تربها عليه аьлла цо. Цо хьуна дина дика хӀума а дуй аьлла. ХӀун дан воьду хьо цунна зерате, хӀун хилла хьуна, хӀун дина хьуна цо аьлла, хаьттича цо ла элира боху цо, Делан дуьхьа иза дукха везар доцург цхьа а хӀума дац шена цунна аьлла. Цо дина хӀума а дац шена аьлла. ТӀаккха цо элира боху: فإني رسول الله элира боху цо. Ша АллахӀ Дала вайтина элча ву хьуна ша аьлла. Элча ву боху ду, малайк ду хьуна ша дайтинарг боху ду. إليك بأن الله قد أحبك كما أحببته فيه. Баккъалла а сийлахьчу АллахӀ Дала хаам бо хьуна шена хьо везавалар тешалла деш, хьуна иза ма везавалар аьлла. Цундела АллахӀ Дала хьо веза хьо лууш валехьа, хьайн накъост, баккъалла а хьо накъост ву бохуш лелаш волу сага хьайн Делан дуьхьа дукха веза веза хьуна. Хьуна иза Делан дуьхьа дукха везаш, и просто кхин хӀумма а ца хилла хьуна, и Делан дуьхьа иза дукха везаш хиллахьа, сийлахьчу АллахӀ Дала а дукха везар ву. Иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хаам бина, иза и дийцар дийцина вай. ТӀаккха Делан Элчано кхечу хьадисехь аьлла: من عاد مريضا أو زار أخا له في الله ناداه مناد. Я цхьа шен накъост цомгуш хилча, воьдийла иза волчу. Я цомгуш а воцуш, просто зерат дан воьдийла иза волчу аьлла цо, ناداه مناد аьлла, بأن طبت وطاب ممشاك аьлла. Баккъалла декъала хилла хьо, طبت боху, декъала хилла хьо боху ду-кх, декъала хилла, ахь боккхуш болу ког хаза хилла аьлла. Ахь боккхуш болу ког цӀена хилла, وتبوأت من الجنة منزلا аьлла. Баккъалла хьайна ялсамани чохь меттиг кечйи ахь аьлла, цу хӀуманца. КӀеззиг бен хӀума дац иза, хьо зерат дан воьдийла, хьо оцу саге, масалан, цунна могушалла хеттина, муха ву хьаьжина, цунна хьал мичахь ду хьаьжина, я, масалан, я связи, я дӀаваьлла хилча, я хӀун вац техь, хӀун хилла техь, цомгуш хилла техь аьлла, ахь цунна сагатдара, и цхьа хӀума тоьар ду, сийлахьчу АллахӀ Дала хьуна ялсамани чохь меттиг кечйи. Цундела и тӀехьаьжча кӀеззиг бен дацахь иза, доккха ца хетахь, амма АллахӀан гергахь доккха хила йиш йолуш ду иза. И цундела хӀинца, масалан, хьайн цига ваха вариант яцахь, хьайн ваха аьтту бацахь, цхьанхьа кхечу юрта ваха везаш, машинаца ваха везаш хилча, хӀинца вайна ма хаьара, тахана вай цхьанхьа даха йиш йолуш дац, чохь Ӏаш ду. И цунах, масалан, хьо иштта хьалехь хилча, хьан цуьнан ахь телефон хьалаяьккхина, дӀатугӀа йиш ю хьан, связи йиш ю хьан цуьнца, могушалла хатта йиш ю хьан, пӀелг тӀе таӀа бичхьана даьлла, хӀинца лор долу, тахана лор вай дийнахь зерата, пӀелг тӀе таӀа бичхьана даьлла ду. Цундела хьайна хила йиш йолчул яллаха юха ма кхета, и хьайн АллахӀ Дала хьо, цхьа суьртаг хӀуманаха хьуна Дала гечдан йиш йолуш ду хьуна. И цундела иза-м хӀумма а дац, вай накъостах лаьцна дуьйцу, боьрша ца гу-кх аса, хьан накъост ву иза. Амма ахь хоржуш йолу зудчунна хьокъехь аьлла Делан Элчано иштта хӀума. ХӀунда аьлча зуда а накъост ма ю иза хьуна. Хьо велла дӀаваллалц хьоьца хила йиш накъост ю иза. Цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и зуда хоржуш хенахь а, хоржуш хенахь мила харжа аьлла цо. Хоржуш хенахь динца харжа аьлла цо. فاظفر بذات الدين аьлла цо. Ахь иза ца дохьа, تربت يداك. Ахь иза ца дахьа, дохко вер ву хьо. Куьйгаш ченах дуьзар ду хьан боху ду иза. Куьйгаш, иза Ӏарбоша иштта олуш хӀума ду иза. То есть ченах гӀур ву хьо боху ду иза. Цунах дохко валар маьӀна ду цунах. И ахь ца харжахьа, и, масалан, и зуда хьоьца халонехь, къеллехь, хьуна цхьа лазвахь, хьан меже йоккхахь, хӀуъа а хилахь, хьо велла дӀавалахь, хьоьца чекхъяла йиш ю иза. И цунах иза ахь хоржучуьнга ахь цӀениг харжахь, ахь дикиг харжахьа, Делан Элчано билгал дина, сен тӀехула хоржуш бу зударий. Хазег хоржу, тайпана чӀогӀа ю олий хоржу, тӀаккха ахча ду олий хоржу, дин ду олий хоржу, царна юкъе цӀениг харжалахь, дикиг харжалахь, дикаг мила ю, дин дерг ю. И тӀаккха зуда ахь хоржуш хенахьа, дин дерг харжа аьлла хьоьга, хӀунда аьлча хьуна цо хьо, масалан, хьо араваьлла цунах хилахьа, хьуна иза накъост хир ю, хьан бераш цо ларор ду, хьан ахча цо ларор ду, хьан сий цо ларор ду. И цунах зуда елахьа ахь хоржучуьнга дин дерг харжа аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀунда аьлча яра хьадис а Ӏеламнаха далийна, и накъостий харжар юкъахь далийна хьадис, хӀунда аьлча и зуда а маьӀнагахь хьовсича иза накъост ю хьуна. Велла дӀаваллалц хьуна накъост хила йиш ю иза. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахь Джабраиле сагатделла. Джабраил деанчу хенахь аьлла-кх: «Я Джабраил, – аьлла, – хьо ган сагатло шен. Хьо ган сагатло шен, цхьа жима сих-сиха долахь суна», – олий. То есть хьоьца долу накъосталла деза суна бохург ду иза. Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, шелла а чӀогӀа долчунца накъосталла деза цунна. Шен пайда хьаболуш болу сагаца накъосталла деза цунна. Цундела Джабраиле дехна-кх цо, шен хилахь шен накъост, сих-сиха волахь ша волчу аьлла. Цо аьлча цуьнга аьлла-кх, шен кара хӀума а дац аьлла. Шен кара хӀума а дац, оцу метте аят дуьрсина Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату: «وما نتنزل إلا بأمر ربك». АллахӀ Дала аьлча бен охьадиссийш яц тхан аьлла, жоп делла цунна Джабраила маттаца. И цул тӀаьхьа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисехь олу, Абу СаӀид ал-Худрис далийна долу хьадисехь: «لا تصاحب إلا مؤمنا», аьлла. «لا مسلما» ца аьлла Делан Элчано. Муслим иман диллинарг ву просто. А муъмина, муъмин мел долу важибаш кхочушдеш верг ву, мел долу къиношах юхаветлаш верг ву. Иза муъмин ву определенигахь. И цунах иштарчуьнца бен доттагӀалла ма леладелахь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀунда аьлча иштар верг ву иза вай вийцина волу накъост. Де массо а шега далаш долу мел долу важибаташ деш верг ву иза, важибаташ ду кхузахь дуьйцуш дерг. Мел долу шена тӀедиллина долу важиб долуш долу Ӏамалш еш верг ву иза, и хьарам долуш долу шена хууш долу мел долу хӀума юхакхечу верг ву иза, муъмин ву. «ولا يأكل طعامك إلا تقي», аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. То есть хьан чу а веана, кхача бууш волу саг вуй, хьо волччохь кхача бууш волу сага, иза Делах кхоьруш верг бен ма хуьлийла. То есть фасикъаш чу ма кхайкхалахь, я цаьрца царна чу, цхьа чучу накъосталла ма леладелахь, хьоьца царна, масала, хьан кхача бууш волу саг хьуна йистера саг ма хуьй, иза мила-мила гӀо ма ца вогӀу, хьо волчу а вогӀу, я ма ца ю мила-мила гӀо чу. Цундела и хьан чу вогӀуш волу сага Делах кхоьруш волу саг хилийталахь аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела кхечу хьадисехь билгалдина Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, хьайн саг вовза лаьа аьлла цо, «الرجل على دين خليله», аьлла цо. Хьуна саг вовза лаьий бах, цунна накъостега хьажалахь. Цунна накъостега хьажалахь, цунна накъосте долуш долу дин хир ду, хӀунда аьлча ши сагга цхьаьна лелаш хилча, ши накъост хилча, ши массо а хенахь дукха долу хӀуманна тӀехь цхьаьна вогӀуш хилча, цхьаьна ца лелало ши. Цундела цунна накъостега хьажалахь бо: «فلينظر أحدكم من يخالل». Шен йистехь волчу накъостега хьожийла хӀора аьлла. Цундела ша хоржучу хенахь накъост харжа веза. Делан Элчанна цхьана дийнахь цхьа акха Ӏарбо тӀе а веана, цо хаьттина цуьнга: «Я РасулаллахӀ, шуна тӀаьхьа ма кхуьур вацара ша», аьлла. Ӏамалш царна шуьга далаш дерг делар дацара шега. Амма хьоьца муха хир вара техьа ша ялсамани чохь аьлча, кхечу риваятгахь къематде маца ду аьлла хаьттина боху цо цуьнга. Да Делан Элчано аьлла-кх цуьнга: «Ахь хӀун кечйина, да къематде ма хоьттара, ахь хӀун кечйина, ахь Далла дуьхьа ваха?» аьлла. Аьлча, цо аьлла: «حب الله ورسوله». То есть «حب الله ورسوله». ТӀаккха АллахӀ везар, Элча везар кечдина ша аьлча, цо: «المرء مع من أحب», аьлла цо. То есть хӀора сага ша шена везачун царна хир ву аьлла къематдийнахь, ялсамани чохь, хӀо шена везаш волу сага царна хир ву аьлла. Цундела Элча валахь хьуна, Элча хьуна чӀогӀа везахь, хьо цунна Ӏамал царна, хьо цунна тӀаьхьа кхуьуш вацахь, иза хьуна даг чохь хьуна чӀогӀа везахь, хьан цуьнан царна хила йиш ю хьуна аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдина. Иза вайна боккха а бу иза. ХӀунда аьлча вайна Делан Элча гина а вац, цуьнца лелла а дац, и дацахь а вай цуьнан царна хила йиш хилар, вайна иза ган йиш хилар а боккха а бу оцу хьадис чохь. И цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша Элча волчохь, шен накъост, шен дика накъост шен хилча, иза цхьана новкъа ваьлла сафаре воьдуш, масалан, я Ӏумрате воьдуш, я хьаж дан воьдуш, доӀа де олуш хилла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шена. Ӏумаре цхьана дийнахь, Ӏумар цига шен пурба даккха вахча, Делан Элчанна Ӏумрат дан гӀур вара ша, я РасулаллахӀ, аьлла хаттича, цо аьлла-кх: «لا تنسانا يا أخي من دعائك», аьлла цо. Виц ма велахь ша, хьайн доӀангахь виц ма велахь, аьлла Делан Элча, ша Делан Элча волчохь, ша мел ду къинош шена гечдина волчохь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна суннат дан цунах, тӀаккха вайна иза дика Ӏадат хилийта а, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏумаригара дехна шена доӀа дар. Иза Ӏумаригара дехна цо, Делан Элчано кхечу хьадисгахь аьлла-кх: «خير التابعين Увайс», аьлла-кх цо. Уггар дика волуш волу табиӀи, ша гина воцуш ву-кх табиӀи. Ша гинарг, Делан Элча гинарг сахьаби ву. Амма Делан Элча гина воцург табиӀи ву. Ша уггар гӀолехь волуш волу табиӀи Увайс ву, аьлла цо. Амма хьайна иза вогӀуш гохь, иза кхуза хьакхачахь, аьлла-кх Делан Элчано Ӏумарига. Цуьнга ахь хӀун али, хьайна гечде дехар алалахь цуьнга, аьлла. То есть АллахӀига доӀа де алалахь, хьайна гечдар дехар. ДоӀан жоп луш саг ву хьуна иза. ДоӀан жоп луш саг ву хьуна, ша волчу хьаван гӀерташ вара, Делан Элчано хаам бина царна, иза хьаван гӀерташ вара аьлла. Иза хьаван гӀерташ вара, цуьнан нана цомгуш а хилла, шен нанна муьтӀахь хилла, ца веара и ша волчохь. И цундела иза, и бахьана а хилла, и бахьана а хилла сахьаби ца хилла Увайсах. И бахьана а хилла, шен нанна бахьана а хилла, сахьаби ца хуьлуш висна, иза цундела аьлла-кх цо, иза хьавогӀахь кхуза, иза маца а кхачахь кхуза хьакхачахь, ахь хӀун али цуьнга, хьайна гечдар деха алалахь цуьнга, аьлла-кх цо, АллахӀига. Иза доӀан жоп луш ву хьуна иза аьлла, Дала цо дина долу диканах шен нанца иза хилла долу цунна юкъаметтига, цунах сийлахьчу АллахӀ Дала гечдина хьуна цунна, дуьхьан жоп хуьлуш а ву хьуна аьлла. Цундела и дика накъосто хьайн валехь хьуна иза Делах кхерар цунна чӀогӀа хетахь, цуьнга дуьа де ала йиш йолуш ву хьо. Цуьнга дуьа де ала йиш йолуш ву хьо, цунна дуьхьана хьайначул чӀогӀа жоп хир ду аьлла хьо хеташ валехь а, ала йиш йолуш ву хьо цуьнга хьайна дуьа де аьлла. Цу тӀехь вай тахана дӀадерзор ду. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.